Kæru vinir og fjölskyldur, ég þetta með smá tilkynningu. Nú hef ég unnið í þessum mannúðabransa eiginlega bara allt of lengi. Og satt best að segja hef ég dálítið gengið á svona mína skapandi og kreatífu hlið. Þess vegna hef ég ákveðið í samráði við konuna mína að verða nú hluti af hönnunar teiminu aftur og hætta sem framkvæmdastjóri UNICEF á Íslandi. Og við munum núna jólin lansera nýrri karla línu fyrir aftur sem ég hef hannað. Djók. Ég var að ljúga ykkur. Afsakið. Finnst ykkur óréttlátt? Og ég segi ykkur hvað mér finnst óréttlátt. Mér finnst óréttlátt að daglega deyja 16.000 börn vegna orsaka sem auðvelt að koma í veg fyrir. Þetta ekki bara tölur. Það alvöru börn á bakvið þessa tölur. Við megum ekki bregðast. Þú getur gert eitthvað í þessu. Þú getur byggt upp réttláttari heim. Farð endilega inn á unicef.is og skráðu þig sem heimsforeldri. Takk.